إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала зударшна тӀедиллина хила долуш долу, хьан чӀогӀа коьрта а долуш, вай чӀогӀа лардан а дезаш хила долуш долу, хьан деза Ӏибадат дуьйцур ду вай. Да, бакъ ду иза, Ӏибадат ду иза. Нагахь санна Ӏибадат Делан омранна муьтӀахь хилла, оцу зудчо, оцу бусалба йош йолу оцу зудчо кхочуш дахь, хаза нехан санна цуьнан ял хир йолуш, нагахь санна и кхочуш ца дахь, Делан омранна и Ӏеса хилахь, и Делан омар цо хьаддитахь, Дала шегара доккха жоп доьхур долуш Ӏибадат ду иза. И хӀун Ӏибадат ду те? Божарш, дайш, хӀусамдайш, вежарш, шайн йижарш тӀехь, шайн хӀусамнанош тӀехь тергал дан дезаш, чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза, мух-мухо дита йиш йоцуш хӀума ду иза. ХӀун ду аьлла хета шуна иза, бусалба вежарий? Иза дер ду зударий дӀахьулбар. Жимма хьалхо Делан къинхетамца, иштта хьиджабах лаьцна, дуккха а хьехамаш беш, дуккха а и дӀахьулбалар, нохчийн къоман дӀахьулделла хилар, вайн наной оьзда хилла, дӀахьулбелла хилла бохуш хила долуш долу и белхаш тӀехь жимма дуккха а белхаш а бина, цхьа чкъор дика дӀахьулделлера вай. И чкъор дӀахьулделла хьадогӀуш ду, амма хан ели вайн, хан чӀогӀа сиха дӀайоьдуш ю. Керла хьалакхуьуш керла чкъор ду. Оцу керла чкъорана цара чӀогӀа ледарло ян йолийна хьаго, ара чу вала волавелча оцу хьиджабах. ТӀаьххьара замангахь, тӀаьххьара хила долуш долу шерашкахь мелла а вай тӀекхуьуш хила болуш болу кегий йижарий, уьш мелла а берзина карабо, меш хеснаш карабо, кхидерг а карадо. Цундела, бусалба вежарий, вай цхьа жима тидам тӀе а бахийтина, царна бан беза хила болуш болу хьехам а бина, уьш хьаьстина, муха аьлла а, уьш дӀахьулбан хьовсар, исламо хӀун боху царна дӀадийцар вай декхар ду, и вай тӀекхуьуш хила долуш долу чкъор, иза хаза хьиджабехь, хаза шайн хила бан деза духарш санна, хаза оьзданаш хьалакхиабар вай декхар ду, хьай бусалба вежарий. Вай иштта уьш хӀунда бу хьуна аьлча, жимма вай ледардовлар ду иза. Вай бехк бу иза, тӀаккха оцу наной бехк бу иза. Ма дацара иза-м, цӀера яьллачхьана шен хӀусамдас дӀахьулйинера иза-м бохуша, вай жимма вай Ӏад Ӏа вай, хьиджаб ца дезаш ца Ӏа вай, дин ца дезаш ца Ӏа вай, делахь кӀадо йоккху вай, бусалба вежарий. Делахь кӀадо ян мегар дац, мел жимачуьнга, воккхачуьнга валар ду, я валар ца деъча а, оцу йоӀа, хьан йоӀа латийна хила долуш долу къа иза дӀаяздеш ма ду иза. Далла хьалха жоп дала дезаш ду иза. Ткъа хьиджаб а иза фард ду, и суннат хилла ца Ӏа, я деза суннат хилла ца Ӏа иза, бусалба вежарий, иза фард ду, важиб ду иза. Важиб, тахана ламаз дар важиб дуй оцу зудчун тӀехь? И санна Дала важиб дина, тӀедогӀийна ду иза, Къуръан чохь, суннат чохь дуккха шен баххаш а болуша, беза боккха бохк бу иза, исламо чӀогӀа тергам бина ма ду иза, бусалба вежарий. Зуда ерзина хилар, цхьалха хилар, иза чӀогӀа ирча хӀума ду вай, масийтта хӀуъа дан тарло. Вай тӀаьхьа дийца а дуьйцур ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьгӀна а хир бу уьш, берзина а хир бу уьш бохуш хила долуш долу хӀуманна тӀехь, нагахь санна вай йижарий кхиабахь, уьш дакъаза бевр бу, царах вай жоп дала дезар ду АллахӀна хьалха. ТӀедухурш доьхна а хир бу тӀаьхьара замангахь цхьа зударий. Берзина а хир бу уьш боху хӀун ду, царна тӀехь дерг хьиджаб дац. Кхачам боллуш хила ма-деззара хьиджабаш хир дац царна тӀехь. Ӏулбелла хир бац уьш. Шайн дегӀан меженаш тӀеяккха хир бу уьш. ДегӀан, тӀаккха куц-кеп гучудоккхуш хир бу уьш. Шайн хазалла гойтуш хир бу уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха оьгӀазвахана: «ХӀунна ал-мунафикъат! ХӀунна ал-мунафикъат! هن المنافقات, мунафикъаташ ма бу уьш бохуша, оццул чӀогӀа баьхна хӀума ду иза, ай бусулба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай бусулба вежарий дӀахьулбойла-кх. Уьш дӀахьулбала сийлахь волчу АллахӀ Дала хастадойла царна, тавфикъ лойла царна. ДӀахьулбеллачарна сийлахь волчу АллахӀ Дала собар лойла. Шайн дӀахьулбалар тӀехь, цунах ца бохар тӀехь, бакъдолуш дуккха а меттигаш вайн гангина, хаза а хезна, дуккха хаза, хаза оьзда, хаза духар, хьиджаб лелош хила болуш болу зударий, цара кхечу Ӏеса зударшца гергарлонаш леладар бахьана долуш, и хьиджабаш дӀадаьхна. Хьиджаб дӀадаьхна а ца Ӏаш, кортара йовлакхаш дӀадаьхна меттигаш а байна вайна. ВаллахӀи, вай царах дог ма лозу. ВаллахӀи, вай дог ма лозу царах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу дикачу лайшех бойла уьш, вайх а, бусалба вежарий. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏибадат дина, оцу зударшна хьиджаб царна фард дина тӀедилларца. Хьиджаб муха хьиджаб ду хьуна аьлча, الساتر لجميع أبدانهن وزينتهن, церан массо а хазалла а, церан дерриге дегӀ дӀахьулдеш хила долуш ду хьиджаб дара иза, أمام الرجال الأجانب عنهن, царна арахьа болуш болу божаршна хьалха. تعبدا يثاب على فعله, вайшна и дӀахьулъялар, амма цуьнан пайданаш вай дукха буьйцур бу, оцу йоӀана, оцу бусалба йишина, цуьнан шена даккхий беркаташ цигахь доллушехь, хӀетте а Дала и шен и хьиджаб цо леладарна, и Ӏибадат дина цунна. تعبدا يثاب على فعله, Ӏибадат лаьрна Дала, и цо кхочушдахь, и хьиджаб цо, и духар шен лела мел до, Дала ял луш ю цунна, ша ламаз деш санна, ша марха кхобуш санна, ша Дела хьехош санна муххале. ويعاقب على تركه, амма и хьиджаб бохуш хила долуш долу хӀума, и тесна дитахь, Дала Ӏазап лур долуш боху бу иза. КӀезиг хӀума дац иза, бусалба вежарий. Цундела и хьиджаб бохуш хила долуш долу хӀума, и галдаккхар, хьиджаб дӀадаккхар, я и тергал ца дар, тӀаккха я и дай хетар, иза даккхийчу къиношех ду уьш, الموبقات къиношех ду иза аьлла Ӏеламнаха. Даккхийчарна юкъахь и стаг декъаза воккхуш, и стаг кхин даккхийчу, кхин ирча декъаза воккхуш долуш, кхечу къиношка югуш долу къа ду мубикъат. Муха хета шуна? Зуда ерзина ялар мубикъаташех ду, бусалба вежарий. Вай йижарий декъаза бовла ца лаьа вай. Вай йижарий, вай царна ялсаманен чу баха лаьа вайна, бусалба вежарий. Цундела тергам бан беза белхан. Иштта и хьиджаб дӀадаккхар ву, уьш берзина хилар ву, уьш шайн ма-тов лелар ву, иза уьш кхин даккхийчу къиношка дӀабуьгуш. Масалан, хьиджаб ца лелош йолчунна шен гуш йоцуш хила йолуш йолу меже гучуяккха лаьа, хӀунда аьлча иблис хьаьжча ма дац. Гучуяккха хьайна, голлаза гучуяккха хир ду цкъа. Юха цул тӀаьхьа кхин цхьа жима хьалаяккха хир ду, цул тӀаьхьа пхьаьрш гучудаккха хир ду, цул тӀаьхьа чот гучуяккха хир ду, цул тӀаьхьа тӀелеттарг юха хьалхе гучуяккха хир ду. Иблис шен болх беш ду, и вай йижарий, вай декъаза дагӀа а, вай жоьжахатен чу дига а, кхин цхьа а Ӏалашо яц оцу иблисан. Кхетий вай? Цундела оцо иштта вуьгуш, оцу иблисо кхечахьа вуьгу иза, хьиджаб цо лела ма ца динехь, божарш юкъа йолу иза, оьхьаза хуьлу иза, хьаьнге забарш йо цо, шега забарш йойту цо. Кхин беш фитне а егабо цо. Ша къинош летадо цо, нахе къинош летадойту цо. Наха летийна долуш долу къинош, цара латийна хила долуш долу къинош цхьа а эшам боцуш, царна хиллачул кхин тӀе а ша летош долу къина тӀекхета цунна. ТӀаккха и даккхий къинош а эцна, АллахӀна хьалха дӀаяха еза иза. Цундела иза боккха болх бу иза. ЧӀогӀа тергал дан дезаш болх бу иза, нагахь санна хьайн бусалба йиша хьуна ялсаманен чу яха лаахь. Нагахь санна хьайн хӀусамнана хьо ялсаманен чу яха лаьаш валахь, и жоьжахатен чу яхарх хьо цуьнан сагатдеш валахь, я каш Ӏазабо, и кашо Ӏазабо и лацарх хьо кхоьруш валахь, тахана само е, хьайн йишин тӀехь само е, хьайн хӀусамненан тӀехь само е, дӀахьулбе уьш. ДӀахьулбалуьйту уьш. ЧӀегӀа а ца беш, хьажал, хӀара хьан дин ду, хьо бусалба стаг ю, хьо АллахӀ цхьаъ ву, хьо кафир а яц, хьо жӀараш Ӏибадат деш а яц, я хьо Делан къобал ца веш, хьо АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ, муъмин а ю хьо. Хьо дӀахьулъяла хила еза. Хьан сий чӀогӀа айбина исламо аьлла, хаза уьш дӀахьулбайта беза вай бусалба вежарий. Къаьсттина керла тӀе кхуьуш хила долуш долу чкъор, царна хӀинца а дуьйна, кегий болуш дуьйна, царна оьшуш хила долуш долу духар а эца а оьцуьйтуш, этташ марза ма-беллинехь, цара цкъа а кхин духар духур дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вай, бусалба вежарий, ладогӀалаш: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен пайхамаре, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «قل», хӀай Мухьаммад, дӀахьала: «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀахьала уггаре хьалха хьайн хьовсамнаношка. Вай шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала хьаьнга тӀе дӀатолий? Делан элчане хьаьнга боху, хьалха аларчаьрга а али, шен чохь болчаьрга ала ца боху. Хьалха хьайн хӀусамнаношка дӀаала, цул тӀаьхьа хьайн йоӀаршка дӀаала, тӀаккха арахьа болуш болу, кхин болуш болу, ийман диллина болуш болу зударшка дӀаала. ХӀун ду дӀаолуш дерг, бусалба вежарий? Хьенан къамел ду хӀара? Сийлахьчу АллахӀ Делан къамел ду хӀара. Пайхамаре деш къамел ду хӀара, пайхамаре вара вай хьабеш хаам бу хӀара. Делан омра ду хӀара. ДӀаала: «يدنين عليهن من جلابيبهن». Шайн я еха бедарш шайн тӀе озае ала. Хила ма-дезза кхачам боллуш хила долуш долу хьиджаб дохарций дӀахьулло ала. Хьаьнга? Уггаре хьалха хьайн хӀусамнаношка ала. Цул тӀаьхьа хьайн йоӀаршка дӀаала, цул тӀаьхьа бисина болу зударшка дӀаала. Делан омра ду иза. АллахӀ Делан омра ду иза. ДӀатетта йиш йолуш дац иза, я схьатетта йиш йолуш дац иза, хӀай бусалба вежарий. «ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». Уьш дӀахьулбелла хилар, уьш дӀахьулбелла хилар, иза ду хьуна, уьш муьлш бу хоуьйтуш хӀума ду хьуна и хьиджаб. Цаьрца совнах забаре еза мегар йоций хоуьйтуш, уьш хьанне доступный боций хоуьйтуш, церан сий дуй, и цара шайн сий лардеш цӀена зударий буй дӀахоуьйтуш хӀума ду хьуна, уьш дӀахьулбалар, тӀаккха цаьрца бекаш ца баа, царна новкъа хьовзам ца баа, церан сий ойбуш, уьш оьзда зударий хилар дӀагойтуш хӀума ду ала боху сийлахьчу АллахӀ Дала вайга, шен элчанан маттехула, бусалба вежарий, шен элчанан аларций вайга. Муха хеташ? Кхечу аятангахь, нехан кийрахь болу зударшца оьхьаза ца хилар, эрна цаьрга къамел ца дар, цаьрца ларвала веза ихтилат, ва хьалха ца йийцира ихтилат, божарий, стегарий чучча ийна, цхьаьна бекаш, забарш, хӀун аьлла дина, телефонаш бан, а мегаш дац иза бусалба динахь. Ихтилат долчун хьарам. Хьарам, зударий шайна хила беза, стегарий шайна хила беза. Юкъаметтиг чӀогӀа ларъе езаш ю, ай бусалба вежарий. «وإذا سألتموهن متاعا», сийлахьчу АллахӀ Дала боху, шаьш оцу зударшка цхьа хӀума хьаэца езаш, шаьш цаьргара цхьа эца еза цхьа хӀума елахь, я дӀакховдо еза цхьа хӀума елахь. «فاسألوهن من وراء حجاب». Цхьана пардон тӀехьашкахула хьаэцалаш цаьргара, шаьш схьаоьцуш ерриг, цунна дуьхьал дӀа а хӀоттий, ваха къакъа гӀагӀой чу а вахана, цхьа барамел цо ма вала. Хьаоьцуш хила йолуш хӀума, цхьана хӀума тӀехьахула уьш хьаэца. Боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьаоьцуш йолу хӀума, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀумангахь а, оццул чӀогӀа зударшца ихтилат ма е. Цаьрца оьхьаза ма довла, и зударий шайца оьхьаза ма багӀа, багӀа сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай тӀехь цхьа жима регулировка шайн еш боху вай. Тотти чохь хӀусамда цӀахь вала а вацахь бен йоцуш, цхьа нах тотти дӀа чу белху. Ва Дела вазвара, хьо дӀавижа ма йо шу, хьан чоь чу кхаччалца хийра стаг ма вер со волчу. لا حول ولا قوة إلا بالله. Дала Къуръан чохь неӀ тоха хӀунда аьлла? Чу ван меги хӀунда аьлла? Хьайна догӀу кхуза неӀ тоха чу ван меги аьлча, хьайн цхьаммо жоп ца делахь, дӀагу хӀунда аьлла? ХӀунда аьлла? لأجل البصر аьлла Делан Элчано. ХӀара хьан бӀаьрса бахьана долуш. Хьо бӀаьрса хьуна эцу чохь там боцург а гина, цуьнан хьуна эцу бухахь цхьа фитна хиларна кхоьруш. Иштта ца мега иза, бусалба вежарий. Лардан деза вай и хӀумаш. Цундела ийман диллина болчу муъмининашка, муъминаташка, ийман диллина болчу зударшка, ийман диллина болуш болу йижаршка, царна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Ал-истиджаба. АллахӀан жоп далар ду. Хьайн бусалба йиша АллахӀан жоп лойлахь. АллахӀ Дала хьоьга дина къамел ду хьуна. Хьан тергам а бина, хьан сий лардеш АллахӀ Дала хьуна дина къамел ду хьуна. Хьуна билгал дина Ӏибадат ду хьуна, хӀара Ӏибадат ахь лардахь АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а декъалдийр ду хьуна хьан. Нагахь санна хӀокхахь Далла ахь жоп ца лахь, Дела оьгӀазвахар ю хьуна. Дала фард дина хьуна, дӀахьулъялар, хьайн сий лардар, хьан цӀе ларъяр, эхь-бехк хилийталахь, хӀай бусалба йиша, хьайгахь, АллахӀ Делах кхералахь, АллахӀан муьтӀахь хилалахь, АллахӀан элчанна а муьтӀахь хилалахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Суна ца лаьий, суна йовха яй, суна эхь хетий, со хӀинца жима яй, со йоккха яй, со къена зуда яй, хӀинца-м со хьанна оьшу, со хӀинца йисина Ӏаш яй, бохуша, хьайна хьуна яц и бехказло, хӀай бусалба йиша. Яц. Дала Къуръан чохь боху, цхьа а ийман диллина хила волуш волу стаганна, цхьа а ийман диллина хила йолуш йолу зудчунна а, Дала Делан элчано йина хила йолуш йолу кхелангахь, Дала амар дина, Делан элчано, шен Делан омранца царна цо амар дина, цара, Дала Делан элчано охьадиллина хила долуш долу низаманна, дозанашна шегара цхьанний харжам бац хьуна. Суна ца лаьа баха бакъо яц хьан. Дала бохий, элчано бохий, хьан яц бакъо, сан яц бакъо. Дала Делан элчано бохург, Дала бохий иза, чекхдели иза, элчано бохий иза, чекхдели иза, иттех хила везаш ву бусалба стаг, бусалба зуда. «ومن يعص الله ورسوله», амма АллахӀа боху тӀаккха, шена Ӏеса хилларг мила валахь, ша ваийтина волуш шен элчанна Ӏеса хилларг мила валахь, «فقد ضل ضلالا مبينا». Шега цхьа а шеко йоцуш, тилар чу ваьжна ву иза, дакъаза ваьлла ву иза боху. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шена Ӏеса довлар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен муьтӀахь долчу шен дикачу лайшах дойла вай, хӀай бусалба вежарий. И фард, и хьиджаб, иза АллахӀ Дала дукха даккхий хьикматаш ду цигахь, и тӀедиллар зудчунна. Дукха даккхий хьикматаш ду, дукха яккхий къайленаш ю. Эцу дӀахьулъяларехь, эцу бусалба йишина хаза нехан санна даккхий беркаташ долуш, уьш охьадагардина девр доцуш, оццул дукха пайданаш хьабалийна Ӏеламнаха. Царах цхьадерш тахана хьахо хуьлу вай, АллахӀ пурба лахь, тӀедогӀучу хутбангахь дуьйцур ду вай уьш. Уггаре хьалха, ай бусалба вежарий, эцу хьиджабангахь долуш долу беркат, цуьнгахь йолуш йолу къайле, цуьнгахь долуш долу диканаш хӀун ду хьуна аьлча, حفظ الأعراض, адамийн сий лардар, адамийн сийш лардар, церан тӀаьхьенаш ларъяр ду эцуьнгахь. فالحجاب حراسة شرعية لحفظ الأعراض. И хьиджаб адамийн шарӀо охьадиллина низам ду иза, иштта низам ду иза, и хьиджаб, и зуда дӀахьулъяр. Иштта низам ду иза, эцу адамийн сий лардеш. Царна тӀехь цхьа элира-бахара бохуш долу, цхьа шеконаш йолуш долу хӀумаш, царна тӀера дӀадоккхуша, иштта кхидолу фитнаш дӀадохуша, тӀаккха шен къайле йолуш ду хьуна и хьиджаб. الحجاب, шолгӀаниг, داعية إلى طهارة القلوب. И хьиджаб цо стенга кхойкху адам аьлча, уггаре хьалха и хьиджаб диллинарг, юха эццахь лелаш болу, и гатарлуш хила болуш болу божарий, церан дегнаш цӀандо цо. ХӀунда аьлча дӀаоьцучу хенахь хьуна хьаьжча догӀу цхьа Ӏаврат гуш ду, дӀахьаьжча цхьа нос гуш ю, дӀахьаьжча цхьа букъ гуш бу, схьахьаьжча цхьа чот гуш ю, и стаган ийман дӀадолу, цуьнан дог бехло, цо хаза нехан санна къинош летало, и зуда бахьана долуш. И цо летийна долуш долу къинош вукхунна эшам боцуш, кхин тӀе цуьнан хуьлуш ду. Цундела дегнаш бехло уггаре хьалха хьиджаб ца леладарца, эцу зудчун шен дог бехло, цуьнан гонахьа эцу обществехь болуш болу божарийн а дегнаш бехдо цо. Цундела и хьиджаб леладар, и зударий эццахь болуш болчу наха шайн зударий дӀахьулбар, иза ду хьуна церан дегнаш цӀандалар. Церан дегнаш чохь ийман хьаладалар ду хьуна. Делах кхерар совдалар ду хьуна, Делан дозанаш, хӀара Делан дин дош хетар, иза хьаладолу церан. Эцу адамийн и зуда дӀахьулъелла хиларца, бусалба вежарий. КхоалгӀаниг: الحجاب داعية إلى توفير مكارم الأخلاق من العفة والحياء. И хьиджаб иштта муха хӀума ду хьуна иза аьлча, цуьнгахь долуш долу беркаташех ду хьуна, цо а хаза хин долуш долу гӀиллакхаш бусалбачу нахана юкъахь даржадар, къаьсттина и хьиджаб диллина хила йолуш йолу эцу бусалба йишин гӀиллакхаш совдоху цо. Уггар коьрта гӀиллакх хӀун дара хьуна аьлча, шен сий лардар, шен сий лардар, шен цӀе ларъяр. Эхь-бехк бохуш долу, эцу адамегахь хила дезаш долу, эхь-бехк бохуш хила долуш долу хӀума шегахь лардар. Стенах? Боьхаллех. Харц долуш долу хӀуманах, боьхаллех лардо цо иза. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين, гой шуна. Дала и зударий дӀахьулбаларций, и гӀоли ду шуна, уьш бовза. Хьанна бовза уьш? Кхин болуш болу божаршна уьш оьзда зударий буй хаьа. Церан сий дуй, цара шайн сий лардеш дуй хаьа, и гӀолехь ду шуна, и зударий дӀахьулбелла хила, тӀаккха цара цӀеран къамел ца дан, эрна совнах дерг ца ала, церан сий а божарш лардан. Баккъала, бакъдерг ма ду иза, хьай бусалба вежарий, хила ма-еззара, хьулъелла, шен бӀаьрса лардеш, шен хьалха дӀа а хьоьжуш, оьзда дӀайоьдуш хила йолуш йолу бусалба йиши, сий айбало, дӀасадеза хила болуш болу бусалба вежаршна сий да доккху, хьай бусалба вежарий. АллахӀ Дала дойтуш ду цуьнан и сий. АллахӀ Дала сий ойду цуьнан. Аса бусалба нехан, бусалба вежарий дегнаш чу АллахӀ Дала чудуьллу лерам бе хӀокху бусалба йиши шайий. Дала чудуьллуш ду иза. Цундела иза ду хьуна иштта шегахь беркат долуш хӀума ду иза. وصلاح الظاهر, тӀехула хила ма-еза хилар, دليل على صلاح الباطن, далил ду иза, цо тӀенисво хьуна цуьнан чухула цӀена хилар. وإن العفاف تاج المرأة, баккъала и зуда Ӏалашдолуш хилар, шен хьарам долуш долчу хӀуманах и Ӏалаш хилар, къаьсттина шен дегӀ, шен питане долуш долу, шен дегӀ, и хийрачу божаршах и лардар, иза хӀун ю аьлча, Ӏеламчу наха бах, تاج المرأة, зудчун корона ю иза кӀордехь. Корона ю иза, тадж ю иза. وما رفرفت العفة على دار إلا أكسبتها الهناء. Цхьана а хӀусамечу и Ӏиффат юссур ма яц хьуна, и дӀахьулбелла хилар, и оьздангалла зударшка юссур ма яц хьуна, цхьана а хӀусамечу, АллахӀ Дала оцу хӀусамечу ирс доссийна а бен. Муха хеташ хьуна, бусалба вежарий? Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а фитнехь садохийла вай. ТӀедогӀучу хутбангахь кхин а охьадуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Вай а цхьа бахьанаш лелор ду вай, бусалба вежарий, иншааллахӀ. Вайна хьалхе а йоккхуш, вай йижарша бахьанаш лелор ду аьлла хеташ ду, дог догӀуш ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай бусалба йижарий массо а фитнех, массо а Ӏехабаларх, тилабаларх, берзан бовларх АллахӀ Дала Ӏалашбойла уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна беркате болуш, вайна дика йижарий болуш, дика хӀусамнаной болуш, бусалба а болуш, хьакъ ма-дду АллахӀ Делан цхьаъ волу тӀехь, АллахӀ Дала нисбойла вай бусалба йижарий, АллахӀ Дала уьш дӀахьулбойла, сийлахьчу АллахӀ Дала церан ойланаш шена тӀеерзайойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала церан Ӏуналла да, церан сий да, церан сий ларда, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, божаршна, къонахалла а лойла, ийман а лойла, майралла а лойла, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.